Rakhai Amyu Sha Pati kaw na, pati amu madu, pru na matu ahkang hpyi laika tang dat sai shiga. 2015 ning na ra lata poi hta, Rakhai mung kaw dang mat ai, pati rai nga ai, Rakhai Amyu Sha Pati Ginjaw Komiti amu madu rai nga ai, Salang Jaw Zaw U gaw, pati kata na pru na matu ahkang hpyi laika mara dat sai lam chye lu ai. Salang Jaw Zaw U gaw, pru hkring sa na ahkang hpyi laika hpe, December praw 4 ya shani, Sittwe kaw nga ai, pati ginjaw rung kaw mara dat sai lam tsun ai. Pru hkring sa na ahkang hpyi laika hta, matut nna, mung masa bungli galaw sa wa ai lam hta, ta gindun galaw na matu, n mai byin wa ai majaw, pru hkring sa ra wa ai lam re nga nna, ga shalawm da ai hpe mu lu ai. Pati a gaw da tara hku nna gaw, ginjaw komiti salang langai ngai shing n rai, rapdaw dat kasa salang langai ngai, pru hkring sa na nga yang, pru hkring sa na lam hte seng ai lam ni, sang lang dan nna, pati kata na pru hkring sa ging ai n ging ai ngu ai hpe, pati ginjaw komiti kawn, dawdan ngut ai hpang she, pru hkring sa mai ai lam, Salang Htun Awng Jaw kawn, shi sawk ni hpe tsun ai hpe chye lu ai. Rakhai Amyu Sha Pati gaw, 1990 ning a ra lata poi hta dang ai Rakhai Democracy Party hte, 2010 ning ra lata poi hta dang ai Rakhai Amyu Sha Rajat Party lahkawng pawng hpawm nna, gawgap da ai Amyu Sha Party langai re. Ndai hpang daw hta, pati kata n hkrum n ra ai lam ni byin wa ai ngu ai shiga le ai hpang, ya na zawn pati kata kaw nna, pati ningbaw, amu madu ni pru mat ai re lam chye lu ai.